Evelyn Williams ydy fe enw i, a dwi'n athrawes anghenion arbennig yn ardal Dyffryn Nantlla. Dwi'n rhan o dîm athrawon, 14 ohona ni, mewn niferoedd, mynd ar draws ysgolion Gwynedd yn rhoi cefnogaeth i ddisgyblion, gymorthyddion ac i athrawon, i rieni ac i llywodraethwyr, lle mae yn rôl ni yn reit eang. Dwi yma pnawn yma i rannu syniadau pethau sy'n gweithio hefo ni, hefo'r tîm gwybyddiaeth addysgu. Ac yn gobeithio felly gallu rhannu yn arbenigedd o fewn yn sir ni. Da ni wedi cydweithio hefo Sir Conwy ac mi fyddai'n trafod hynny wedyn. Mae athrawon tîm gwybyddiaeth addysgu wedi cael hyfforddiant elclan. Yn sgil hynny, mae yna gymorthyddion wedi cael yr hyfforddiant hefyd. Felly, da ni wedi bod yn cydweithio hefo'r cydlynwyr anghenion arbennig hefyd yn y rôl yma. Da ni wedi rhannu gweithgareddau i ymestyn gwaith cwestiynu blanc. A dyna mewn ffordd byddai'n dangos i chi pnawn yma beth da ni wedi rannu efo'r rhai ysgolion a sut da ni'n datblygu pecynnau waith i hybu gofyn cwestiynau rhesymu blanc. Felly. Dwi am ddangos jyst y daflen yma, mae yn eich pecynnau chi. Da ni'n defnyddio hon fel ffordd o asesu i ryw raddau hefyd. Felly, cydweithio hefo hon, mae modd i chi dynnu'r lliwiau allan ac defnyddio hi fel taflen asesu, fel mae'r plentyn yn datblygu, da chi'n llenwi'r lliwiau. Felly, gymera ni bod hon yn hollol wag i ddechrau, ac fel mae'r plentyn yn dod yn ei flaen, da chi'n llenwi'r lliwiau, da chi'n gallu gweld y syth beth yw lefel nhw. Felly, mae hwnnw jyst wrth basio heibio, mae honno gynnoch chi. Therapydd iaith, Karen Cowton, sydd wedi mynychu cynadleddau yn y gorffennol, sydd wedi cynllunio hon. Ac mae Betsy Cadwaladr wedi rhoi caniatad bod hi'n cael ei ddefnyddio felly ar draws y Cymru. Wedyn, da ni'n defnyddio hi a mae'n effeithiol iawn ac yn help. Un peth arall fydd y cymorthyddion yn wneud, os dyn nhw'n hyderus iawn, maen nhw yn gwneud y daflen lot llai ac fyddan nhw'n gosod ti o gwmpas y dosbarth, just fel, da chi'n bod os dyn nhw'n hyderus, felly bod nhw'n gallu troi at yr adnod mwyn gofyn, nid yn siŵr bod nhw'n gofyn cwestiynau ar y lefel cywir i'r plant yma felly. Dyn, a ni'n meddwl sa hwnna'n fuddiol iawn, da ni weld o fuddiol beth bynnag. Felly, ai ymlaen i sôn am y cynllun iaith blanc. Mae'r lefelau wedi creu yn dilyn gwaith ymchwil yn yr Unol Daleithiau yn 1978 gan Blanc, Rose a Berlin. Y tri wedi edrych ar pa mor gymleth oedd yr iaith a ddefnyddwyd ar lawr dosbarthiadau. Ac yn sgil hynny, di creu 4 lefel wedi ei grafio yn ôl cymhlethdod y cwestiwn. Ac os da chi'n cofio'r daflen arall, y daflen asesu, oedden ni'n cychwyn yn y lefel 1, ac da ni wedi dynodi hwnnw fel gwyrdd. A mae hwnnw'n plethu efo lot o bethau da ni wedi weld eisoes bore yma, dwi'n meddwl. Cychwyn ar y lefel 1, gwyrdd. Iawn? Felly, lefel 1, sef dyna fo. Mae'r atab o flaen y plentyn. Cysylltu, adnabod ac enwi pethau gan edrych ar y gwrthrych cyfan. Felly, yr rhai enghreifftiau. Enwi pethau. Beth ydy hwn? Lle mae'r gacan? Hynny di, mae yna lun o flaen y plentyn a da chi'n gofyn y math yma gwestiynau. Chwilio am un fel hyn. Beth welys ti ar y bwrdd? Tynnu'r llun o'na a gofyn edrych dwi'n gallu cofio be mae o wedi weld. Wedyn, ar y lefel 1, mae o'n syml iawn. Lefel 2, mae o'n mynd i'r melyn. Mae'r daflan ganddoch chi, dydy. Maen nhw'n meddwl a chwilio, jyst yn elfennol iawn. Mae'r atab o dy flaen di, ond rhaid ti chwilio amdano. Atab rhyw gwestiynau fel pwy, beth a lle. Edrych ar ran o'r gwrthrych.
disgrifio pethau ac adnabod beth a wneir hefo'r pethau. Ffrwythiant y gwrthych. Hefo beth wyt ti'n torri? Ydych chi'n gobeithio bod am di ddeud siswr neu llall. Disgrifio golygfa. Beth sy'n digwydd yn yr olygfa? Adnabod pwy. Pwy sy'n cael ei ben blwydd os oes a lun a plant yn cael te parti a'r un efo'r bathodyn pen blwydd fydd efalla yn gallu deud. Mae'n wir dweud os di'r plentyn ar lefel 1 bod chi ddim yn ymestyn rhy bell i lefelau 3 a 4 nad aros o fewn lefela'r plentyn ydach chi felly. Lle dwi'n parhau ar lefel 2, eto mae'r atebod o flaen di a rhaid ti chwilio amdano fo. Cysylltu pethau sy'n mynd efo'i gilydd. Beth sy'n mynd efo cyllall? Meddwl am 2 o nodweddion. Chwilio am rhywbeth sy'n felys ac yn goch. Adnabod gwahaniaethau. Sut mae'r rhain yn wahanol? Rhoi esiampl o fewn categori. Chwilio am ffrwyth oren. Maen nhw'n ymddangos yn gwestiynau hawdd, ond os plentyn efo problem fel hyn, mi welwch chi, does di'r iaith ddim ganddyn nhw i fynegu hunan lle. Lefel 3, meddwl o chwilio ond dipyn bach mwy o gig ar yr asgwrn nhw'n. Meddwl am syniadau rhoi ei hun yn sgidio rhywun arall. Rhag gweld beth fydd yn digwydd nesaf. Dydy'r atab ddim o dy flaen di. Chwilio am cliwiau a meddwl am ateb dy hun. Gallu rhag gweld pethau. Beth a ddigwydd nesaf? Edrych ar lun. Beth mae'r be bynnag sy'n ar y llun yn ei ddweud os oes a bobl yna? Wir, da chi'n gwybod, o'n neu gwaith efo ryw blentyn wythnos dwytha lle, ac dwi'm yn gwybod, ges i'n atab, dwi'm yn gwybod, achos doedden nhw'n gallu deud be o rhag fynegu be o rhywun arall, a mae'n dychryn chi deud y gwir bod gynnyn nhw ddim yr iaith i allu egluro'i hunan lle. Sut mae o'n teimlo? Dwi'm yn gwybod, dwi wedi cael, os di o ddim wedi cyrraedd y lefel 3, falle bod y plentyn yn lefel 1 a 2, ond ddim wedi cyrraedd 3. Diffinio pethau. Beth mae dathlu yn ei feddwl? Eto ar y lefel 3, meddwl a chwilio ond yn ddyfnach felly. Sut mae'r rhain yn debyg i'w gilydd? Hwna'n anodd chi. Sut mae'r rhain yn debyg i'w gilydd? Dangos yr un sydd ddim yn binc. Mae pethau negyddol wir yn gallu creu trafferthion mawr. Dweud wrthau am dy parti ben blwydd di. Gor'o meddwl amdano fo'i hun lle. Sôn am ddilyniant. Dweud wrthau sut i wneud brechdan. Trefn ddim yn ei le, ddim yn gwybod beth sy'n dod nesaf. Felly, da ni'n mynd i'r lefel 4. A hwn, da chi'n wirioneddol, meddwl am y plentyn illa sydd wedi bod, na ni ddeud, wedi bod yn hogan ddrwg amser chwarae, mae rhywun yn gofyn, pam nes di hynny? Wel, os di'r plentyn yma ddim wedi cyrraedd lefel 4, fydd o ddim, neu hi ddim yn gallu deitha chi pam bod o wedi gwneud y fath beth felly. Achos dydyn ni cyrraedd y lefel yna o gwestiynu, dy o ddim yn gallu gwneud. Datrys problemau ar lefel fwy cymhleth. Rhoi esboniadau a barn eu hunain. Atab cwestiynau pam. Dydy'r atab ddim i weld, rhaid i ti feddwl am y ffordd i ddatrys y cwestiwn. So sa'n gallu bod rhag gweld canlyniadau, newidiadau. Beth fyddai'n digwydd petai rhywbeth yn digwydd lle? Adnabod yr achos. Beth wnaeth i, beth bynnag, ddigwydd? Rhaid esboniad. Sut fedri di ddweud fod rhywun yn drist? Mae hyn yn amlygu pan fyddai'n darllen efo plentyn a mae yna lyniau fydda'n yn edrych ar gwyneba y plant neu'r pobl neu'r cymeriadau ac yn gofyn sut ti'n gwybod
bod nhw'n hapus. A weithiau, dwi'n yn gwybod, achos dyn nhw'n gallu deud. A da chi'n meddwl bod nhw ddim yn gallu cymryd yr cliw bach yna o wynaf bobl. Mae o digalon, dyd y gwir, tydi. Dyn y lefel 4. Cario ymlaen. Yr un peth, felly. Datrys problem y safbwynt ei hun neu rhywun arall. Beth fysa ti'n gallu ei wneud? Sut fedrwn ni drwsio fo? Maen nhw'n cael meddwl wan sut i atab o. Cyfiawnhau, pam bod y blodyn yn tyfu? Os chi'n gofyn cwestiynau lefel 4 i blentyn sy'n lefel 3, bydd o ddim yn gallu atab rhain. Pam nallwn ni dyfu planhigyn heb brydd? Pam bo hwn yn cael ei alw yn fwrdd gwyn neu pren mesur? So mae rheina i gyd ar y lefelau blanc. Da ni, fel rheol, yn ymwneud bron iawn efo plant sy'n ar y lefel 1 a 2, y rhai yn gwthio i 3. Mae yna gymorthyddion yn gweithio wrth gwrs ar dargedau sydd wedi cael eu rhoi gan y therapyddion iaith. Ac bydden nhw'n cael arweiniad pellach ynglyn â sut i symud drwy'r camau. Fel ydych chi eisoes felly, na edrych yn ôl at, neu jyst dangos hwnna unwaith eto i chi. Dwi'n meddwl bod hwnna yn gwreiddiol mewn ffordd i chi allu ddefnyddio. Os dwi'n mynd yn eich pecynnau chi, fe welwch chi fod ganddoch chi becyn efo llun tractor yna fo. Yeah. Mae Einir Wyn Owen yn athrawes sydd yn rhan o'r tîm gwybyddiaeth Addysg ac yn sgil gwneud hyfforddiant. Mae wedi darparu lluniau ac wedi rhoi y cyd-destun y cwestiynau lefelau blanc yn ymwneud â sawl llun yn yr pecyn. Ac mae'r pecynnau bach yma wedi bod yn fuddiol iawn i gymorthyddion i weithio fo unigolion neu efo grwpiau blant. Unigolion fwy na heb, i fod yn onast. Os da ni'n edrych ar y bêl sybyrnau mawr, fe welwch chi lefel 1, beth ydy hwn, felly sa'n rhywun yn edrych ar dangos y tractor ac yn gofyn iddo fo beth ydy hwn. A dangos y bels mawr i mi ble mae'r trelar ac yn y blaen. Mae hynna be mae'r plentyn yn ei weld. Dyna fo, mae weld o'n syth felly. A trosodd lefel 2, lefel 3, lefel 4. Ond wrth gwrs, fel o'n i'n deud eisoes, os da chi wedi canfod bod y plentyn ar lefel 1, da chi'n aros ar y lefel 1 ac ymestyn illai 2, da chi ddim yn mynd i lefel 4 yn syth, achos fydd y plentyn yna ddim yn barod i fynd i lefel 4. Mae rhaid nhw fynd trwy'r broses felly. Da ni fel tîm yn defnyddio'r rhain ar draws Gwynedd. Mae yna becyn arall cynllun cyfres cychwyn eto ac fel ydych chi eisoes bod ni wedi cydweithio efo Sir Conwy. A mae'r rhain chi wedi gweld trwad yn fan acw yma a Owen wedi dangos rhai o'r llyfrau, dwi'n siŵr bod ein chi wedi i prynu nhw. Wedyn, yn y cydweithio, gafon ni fenthyg y lluniau, diolch yn fawr, a da ni wedi i cyplysu nhw i waith lefelau blanc ac wedi cymryd llun o'r tudalen ac wedi gosod y cwestiynau o lefel 1 i lefel 4. Felly mae hwn yn adnodd gwych i'r cymorthyddion i'w defnyddio efo'r plant. Felly. Os na ni edrych ar... Os fedrwch chi droi eich llygad at dudalen 2 yn yr cynllun iaith blanc. Ac be mae hwn yn ganiatáu ydy, efallai bod hwn, y lluniau yn ddelfrydol falla i blant cynradd, ond mae hefyd yn rhaid rhyw syniad i chi ella efo unrhyw fath o lun ac datblygio
Os da chi ddim wedi cael eich hyfforddi ar gyfer cymhwyster elclan, efallai fydd o'n jyst yn rhywbeth ychwanegol i'ch arfau chi i'w ddefnyddio. Mae o'n jyst rhoi rhyw arweiniad clir, dwi'n meddwl, ar gyfer gwneud sesiynau felly. Diolch yn fawr.